posa jedwapa tukupasilani zimene wayankhula Bon Kalindo the Rhino pa 26 September 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC kupitirira kukuyimirirani amalawi mopanda mantha, ndipo ena akhala kufunsa mafunso kuti kodi a DC ntchito yanu yotiyimirirayi mmene boma lasintha yathera pompo. Ndiye ndikumayankha molimba mtima kunena kuti ine ndizakuyimirirani mopanda mantha, ndizapitirira osasintha, chifukwa ngati mavuto inu mukuona be anthu akumuzi palibepo chifukwa chokuti ine ndikayime pambali ndizikaonerera zofoira. Ayi, munyengo imeneyi, nyengo imeneyi ya wajantoliro, nyengo imeneyi ya MCP ena amene alephera ngakhale olo MP amene agwa nawo ngakhale boma lawo, ndi nyengo yovuta kwambiri. Ndipo ndikupepeseni nonse amene mmapanga matama, ndikupepeseni nonse amene mmazitenga ngati ndinu maduli, kunena kuti nthawi ina Mulungu osamamuseweresa, nthawi zina kumakhala bwino ndi anthu. Lero zakuvutanitu padakali pano ena ndiye mukusamba be mankhwala. Ndiye ulephereso munthu unali uli ni nyanga mthumba mwako, ndiye ndikulepheraso UMP, ndiye bomaso ndikulandidwa. Khope yako imakhala ngati yatupatu. Kumaliona ngati zikoli palibe chimene chikuyenda, aliyense akuziwa za iwe. Ndi mmene zimakhalira. Zimafunika tizikhala bwino ndi anthu, tizikhala bwino kuti tizikhala ochenjera pa zolankhula zathu, kutero kwena apeza mavuto masiku akubwerawa ndiye muzinena kuti witch hunting. Ayi, ili likhale phunziro kwa tonse. Zipani zonse za ndale mukhale ndi phunziro lanu, osamazuza anthu, osamapanga matama. Ukakwera muntengo usamanene kuti kulibeko mame, chifukwa siku lina mame oza kumana nazo. Lero ndili ni nkhani zikulu zimene andituma Malawi kunena kuti pamene boma la DPP lalowa mboma, kapena chipani cha DPP chalowa mboma, anthu ali ndi ziyembekezo zambiri kuchokera ku boma limeneli, chifukwa anthu azunzika muzina lokuti anthu amene ndi alomwe, muzina la abale awo anthu a DPP azunzika kopsa. Ena anachosedwa ntchito, ena anapangidwa nkhanza, ena anamangidwa. Choncho maprogramu ena ndionena kuti Malawi muno zinthu sizimayenda mobwino. Nthawi imeneja anthu ali ndi chiyembekezo kunena kuti DPP imene yalowa mboma mu kukhala ma commission of inquiry osiyanasiyana, ndicho linga kuti tikonze zinthu muziko lino, komanso kuti zopusa zisapitirire kuchitika, zimene zizithere pompa, anthu ena atengerepo phunziro. Koma mwina tisanapite kumeneko, ndafuna ndizuzule mchitidwe wa anthu ena amene adakapangira benkhanza achipani cha DPP. Ndamva chisoni kwambiri kunena kuti kunchisi kwaphedwa monitor, andi pakufunikira kuti nkhani imene ifufuzidwe msanga kunena kuti monitor wa DPP waphedwa kunchisi chifukwa chaona kuti chipani chawo cha MCP chalephera. Komanso kwa Msundwe, munthu wina so supporter anavala t-shirt yake ya DPP wakhapidwa ziwa lili nga, anthu kumukhapa kumeneko kutuluka magazi, munthu kutaya magazi, zamoyonso sizikuziwika. Izi tikufuna tinene pano kunena kuti ziko litonse amene ndife amozi muno, mulibemo kuti uyu ndi Nsena, mulibemo kuti uyu ndi Mulomwe, mulibemo kuti uyu ndi Nchewa, mulibemo kuti uyu ndi Muyawo, mulibemo Ntumbuka. Ndifa yeti malimbikisa kuti maboma mukakhala kuti ndinu mukulamulira, chonde nkhani za nepotism muzizitaya, chifukwa ife tonse muno Malawi ndife amozi. Palibe chifukwa chonena kuti muzikamuphera munthu, muzikamukhapira munthu ati chifukwa chokuti mwalephera chipani chanu chalephera. Ndi uchisiru kwambiri. Lero ticheza kuja kumachedwa ku MBC.
MBC ndi institution yomvesa chisoni kwambiri. MBC Malawi Broadcasting Corporation imene inakhazikitsidwa ndi Act of Parliament kuti azitha kuulusa mawu, kuchita entertaining ndi kuziwisa anthu, inasandukanso pano personal property. And during the campaign yapitayi, MBC yaonesa unkhanza, yaonesa kuti sima professionals pamene amafika size yotukwana. Kuma mutukana ngakhale President Arthur Peter Mutharika. And MBC ikuyenera kuti muichite scrutinize, ikuyenera kuti ikonzedwe, chifukwa nkutheka kuti anthu amene amatukwana amatumidwa ndi anthu andale. Ine ngati ndikukumbukira ngati mutu wanga kundiphonyesa, munthu amene anakonzapo MBC ndikumagwira ntchito yake bwinobwino ndi Mai Joyce Banda. Ndimati ndipemphe kunena kuti pamene inu wa DPP mwalowa mukuyenera kuti muipange MBC ija ikhale a stand alone, ikhale independent, chifukwa iwe ija sikuyenera kuti iziyimirira zipani. Mwina nkutheka kuti anthu aja ndi abwino, koma mwina system ndimene ikulakwika kunena kuti MBC every party that comes in amaitenga MBC ija kukhala yawo. Chonje zimene zachitika muzakazi kunena kuti MBC kumaitenga ngati ndi MCP osamairola kuti izikagwira ntchito zina kamena kutumikira azipani zina, ndi gross violation of the law, because imene jai imalipidwa ndi taxpayers money. Inaliponso nthawi ina yake MBC inapasidwa wantamba chifukwa cha ntchitidwe onyasa onunkha wangati umenewo. Maona director wakumeneko kumapanga maprogramu otukwana, ndikumamunyoza President Mutharika kunena kuti azikagona ku State House, yeti nzachepo mposo wakushire bus lines amagona pa programu yomweyo. Ndi uchisiru kwambiri. Andi apapa mukamachosedwa ntchito musaone ngati pali wina aja kupanga witch hunting. Inu ndinu makape kwambiri aku MBC. Andi zimene zizi mukuyenera kuti anzanu ena atengerepo phunziro. Andi ndikupempheni inu a DPP kapena boma limene lasankhidwa. No mese onse amene amapanga maprogramu au chisiru ku MBC akuyenera achosedwe. MBC ja should be freed from those guys. Onse timu yawo yonse kuchokera kwa director general onse pakana ma reporters onse amene amapanga makamaka programu ija ati timvese. Mmaziwa kuti pakana anthu amene aja anagulidwa mfuti, onse etu anapasidwa mfuti kuzera ku Malawi Police. And that is why pakufunika investigation yayikulu kwambiri into serious allegations, into matters that would jeopardize the security of this country. Kunja kuno kuli anthu amene apasidwa mfuti olanyamata azikwanja jawo, anapasidwa mfuti zimafikira pa airport ya Lilongwe, ndikumapita straight ku State House, mfuti ndikumagawana ngati akugawana maswiti. Ziwani kuti wonse ati investe program aja amapanga investe program, anapasidwa mfuti kuchokera ku Chichiri ku polisi, anapasidwa alese mapisto wake kumaliona ngati ziko lindirawo. Choncho ndikufuna investigation ichitike, Amalawi akufuna investigation ichitike kuja kumachedwa ku MBC kuti chikuchitika ndi chiyani, makani amene aja kumapanga chifukwa chani, ndipo anthu amene aja achosedwe ntchito onse mwapange transfer ena azipita ku Maromo, ena ku Mangochi, ena azipita ku Nthalire, ndi makape amene ajawo kwambiri. Andi wewe ukamunyoze Mutharika mutu wako ukuona ngati chigaragaza cha munthu omwalira, iwe ndiwe kape kwambiri. Choncho nkhani ya ku MBC kuyenera kuti ifufuzidwe bwino, mmenenso iti afufuziridwe apolisi ena, chifukwa apolisi anali nawonso mugulu la anthu okhapa anthu. Namiwa ujayo anakhapidwaso ndi anthu ena amene anamukhapa aja 3/4 za iwo anali ochokera ku C company, ku B company, ku area 3, ku Kasungu, komanso wa police wina amachokera ku Nkhatabe, wankulu kwambiri wa ku Nkhatabe anali nawo mugulu lomenya anamiwa, kapena tingoti nawo gulu la anthu azikwanje amene anali ati little monkeys. Gulu lawo limachedwa 16 little monkeys. Amazichula choncho, ndipo anthu amene wawa akuyenera apasidwe chilango mofanana, mosanyengerera kuti ndi apolisi because of their unprofessional conduct. Izi ndi zimene Amalawi akuyembekezera, komanso Amalawi akuyembekezera kuti a DPP mukuyenera kuti mufufuze ripoti la COVID.
ndalama zinabedwa za nkhani nthawi ya MCP Tonse Alliance, kunabedwa ndalama za nkhani za COVID. Amalawi so ali ndi chidwi kuti aone kuti nkhani imene imupita nayo pati. Nkhani ina ndi ya Chizuma inquiry imene iso ni nkhani yofunikira kwambiri. Mzimayi amene uja anavulidwa, anatengedwa nyumba mwacha sanavale ndikukamangidwa nkhani yokuti yeye amafuna angoyima pa chilungamo. Ati chifukwa chokuti amafuna kummanga mwana wa president ndi mkazache, anakagwidwa Chizuma nthawi pakati pa usiku. Amalawi akuyembekezera zambiri. So mmene malo wa mbomamu osangofika kumagonamu, mukuyenera kuti mugwire ntchito mopanda kuyang'ana wina aliyense, mopanda kuyang'ana kuti kapena uyu ni mbale yacho wa minister iyi. Onse amene apanga zinthu zonunkha, kandi amu DPP, kandi a MCP, kandi amu UTM, UDF, aliyense must be brought to book. Even nkhani ya SATA anthu akuyiyembekeza kwambiri. These are my expectations Malawi. Kunena kuti pamene Professor Arthur Peter Mutharika akudikirilwa kuti alumbirisidwe, zimene zini nkhani zikulu zimene zikuyenera kuti zisatiridwe. Even nkhani za ndalama za Malawi zimene zinabedwa ku butchery, anthu akuyenera aziwe kuti kodi analemba cheke chimene ndi ndani, anamutuma ndi ndani, analemba cheke cha ku pharmacy ndi ndani, anamutuma ndi ndani, nanga nkhani ya Bridge Foundation ili pati. Izimene zikuyenera kuti zifufuzidwe, pasapezeke so wina chokuti azikalandira ma kickbacks kuseri kuti ati amuchite shield wina wache. Chifukwa padakali panopa pali manjanjawidi ena amene akupereka ndalama kwa akulu ena amu DPP kucholinga kuti ati basi achite spare. Palitu anthu ena acha nangobadwa kuti iyo boma lina lililonse likabwera azikhalamo. Pali makapena ake kumulanje kwa anthu awiri akumulanje akuchisitu amafuna azikhala mu boma lina lililonse, osapereka mpata kwa anthu amene wawa. Ngati apalamula milandu amangidwe basi. Olo ndiri ineyo kuti mwandipeza kuti ndinapanga madiru ena yake kuti Amalawi atengerepo phunziro, ofunika kummanga. Ngati milandu yanga so yokuti ili ku khoti ina ndi ina imene ya mademo ijayo, ngati it is worth kuti ndimangidwe, ngati ndinalakwa ndikuyenera ndimangidwe. No mese. And anthu akupempha kunena kuti ngakhale ku Anti-Corruption Bureau kukuyenera kukhale munthu wamphamvu kwambiri. Andi ndi mmene wayendesera Annabel Ntalimanja ujayo chisankho chapitachi, tinene kuno kumbali amene ujayo ngati kuli kulandira mendulo ya ulemu, amene ujawo Justice Kachale akuyenera kulandira mendulo ya ulemu anthu amene ajawo ayendesa zisankho bwino. Andi amene iyi Annabel Ntalimanja atakhala kuti mwina anthu ife sitima kondera kumasankhana mitundu ku ACB kunayenera kupite munthu ngati amene ujayo Annabel Ntalimanja. Akuoneka kuti ndi munthu wokonda ziko lache, wa serious kwambiri, amene angalikonze ziko lino kulipangisa kuti anthu asamabe kumabandalama za boma, kumabandalama za Amalawi, kumangomangira nyumba zawo. Ndikuti tumufufuze malo mulilongo mu abedwa amafika anyamata azikwanjaja kumapita kumakango khapa anthu ma area 10 ma area 12 mu 43 kumangolanda maplot. Mukapita ku depot ku Yalilonge, mukapita ku Blantyre, mukapita ku Nzuzu, malo amangolanda ama ministers amanga kumene kumashopu kuje ni kumalangalanga uku. Simungakhulupirire zimene zosasatira mapepala kumangogawana malo. Nkhani ya Witika anthu akuyifuna kwambiri kuti ripoti la Witika liziwike. Kodi Witika anamwalira bwanji, anamupha Witika ndi ndani? Anthu akuzifuna zimene zozo. Fuel scarcity kodi popeza pajaboma linalipira ndalama ati ku Omani, linalipira ndalama za nkhani kodi fuel amenoja ali kuti pakana leroli anthu akumfuna aziwe zimene zozo. So don't be sleeping there. Mukuyenera mupange the needful mmene mwalo wa mboma, chifukwa mboma munde mwaonongeka kwambiri. Pakuyenera papangidwe kafukufuku anthu alandidwe zinthu zawo, and izizi pakuyenera pakhale special court. Chifukwa milandu yakatangale muno Malawi imangoti abasi bero atizawo tizalowabe ayi tizalowa adijani tizalowabe zaka zikumangopita kuli mafairo amilandu yakatangale koma simata, koma milandu ya anthu osauka ndiye basi 1 week munthu mwamangisa.
ya 2 weeks milandu yata pomwe ya anthu andale amene aba ndalama zambiri amene wa milandu yawo simata komanso mufufuze magalimoto aja a Kashigate pakali pano pa anyamata ngakhale azikwanja ali ni magalimoto amaja amapasana kodi tu inafikapo tu sumano tu mboma mukumakhala ngati kapena tu ndi nyumba mwache mwa munthutu even olo ku State House ukuamukira president wawo ndi chief of staff pakana kumenyedwa zulo kumene koko anyamata akangotenga ndi zinyawu zomwe munthu ukuku ni makanja koma ulendo basi ukakalazo ku State House koba awele ziko lidapweka kobasi. So Amalawi ali ndi chiyembekezo kwambiri mu boma limene lili kunena kuti kusakhale ngakhale executive arrogance, kusakhale quota system, kusakhale china chilichonse Malawi munomu pasapezeke kuti awawati ndi akumpoto ndi osafunika, awa ndi akumwera ofunikira, awa ndi aku Eastern region osafunikira. Komanso chikhalidwe china chimene mukuyenera kuti muchiteteze kwambiri ndi kususuka kwa mafumu ena. Pali mafumu ena anafika size yomapanga ndale. Kumapanga ndale kumaonekera kuti fumu uyu akupanga ndale. Zimene zizi mukuyenera kuti muzikonze. Palibe pozo kuti ati wina chazikanena kuti ine panopa ndikusakidwa ine ndi madedwa zinthu zimene munazala ndi zimene muti mukolole. Andikwali yense amene akuzwa kuti ali ndi katundu wa boma ma ministers bajamma sintha manamba plate amagalimoto mupite mukabwezeretu amene ali ndi legal firearm akabwezeretu chifukwa siti kufuna za chibwana Amalawi sakufuna za chibwana. Chilungamo chiziwike kuti kodi ndalama za covid zidapita kuti kodi sata zikuyenda bwanji nanga chizuma zikuyenda bwanji nanga imfa ya Chilima ikuyenda bwanji chifukwa ndi zimene anthu akuyembekezera. Sitingalole ife anthu 8 akangomwalira kungomwalira basi zikangothera momo chifukwa ngati kunali kutha kwa boma limatha siku limene lijalo mmene anamwalira Chilima mujamo. Koma Amalawi ife ndife amantha koopsa Amalawi timangolankhula kuma kuti tipite panse wayi. So palibepo zogona palibepo za mese pakali panopa pali zinthu zifufuzidwe ku polisi kufufuzidwe. Even ine abale anga azunzika kwambiri ena anachosedwa ntchito chifukwa cha zina la Boni Kalindo. Zimene zizi mukuyenera muziziwe zimandipweteka kwambiri kuti ntchito imene nimagwira isamakhuze abale anga abale anga azunzika kopya. Ena anachosedwa ntchito ku education, ena anachosedwa matransfer ku police, matransfers chifukwa cha zina la Boni Kalindo. Munoma anthu tisamasankanemo mitundu. Ine ngati ndikulankhula ngatiso ndine Malawi. Ndipo ndi zimene ndikulankhula ndizotetezaso Malawi. Osamatizuzira abale athu choncho list ya anthu onse apolisi amene apanga nkhanza ikuyenera kuti ituluka anthu amene walandire ma punishment chifukwa zikachitika choncho ena azatengerapo phunziro. Boni Kalindo the DC ine amene nimangoyima pa chilungamo izi ndikunena zindi chilungamo cheni komanso Amalawi akufuna kunena kuti onse amene amabera ma Burundi ma Rwandizi amene also they must be brought to book chifukwa ngati kuli anthu ena amene azunzika Malawi muno amene anabwera kuzasintha economy ya ziko lino ndeni ma Burundi ni ma Rwandizi koma pangidwa nkhanza kopya report limene anthu akulifuna. From Jeza Village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.